yaˇ paˍ g'a ve naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma te kaꞈ, chaw naˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ yanˇ lawˬ ve, naˆ tsuhˇ te kaꞈ chaw naˬ chaw naˬ leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ maˇ cawˬ cawˬ maˇ cawˬ mawˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e te htaˇ chaw naˬ biˇ jaˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ maˇ la ve kawˆ tuˬ jaˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui kawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve dawˆ pehˍ daꞈ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Chi a nyi htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le, venˇbaˆ ve awˬ shiˍ, venˇbaˆ ve aꞈ caˆ la ve chaw teˇ g'aˇ ve Aˍdanˍ te leh te yaꞈ la ve venˇbaˆ chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hpehꞈ la chi hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le k'oˆ ve, yaꞈ nyi venˇbaˆ ve awˬ hpawˇ, venˇbaˆ ve aꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn k'o, venˇbaˆ k'oˆ chaw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ awˬ hpawˇ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ lo hk'a leh ngaˬ hui shiˍ leh teˇ hkawˇ lo nyi htaˇ, teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh ngaˬ hui venˇbaˆ hkeu taˍ ve awˬ ceuˬ te leh hk'e te leh ponˬ g'a le, hpehˇ laˇ g'a le. Chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Chi a taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ lo venˇbaˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw te te iˉ shiˍ caˇ leh hpehꞈ la ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, iˉ shiˍ chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, lehˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ. Chi a taw venˇbaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ hkawˇ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ haˍmaˍhteˍmaˍ k'oˆ ve, haˍmaˍshaˆ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha te tcuh hk'e le, a shaꞈ teꞈ tcuh hk'e gaˇ hk'e le, เป้าหมาย aꞈ, เป้าหมาย aꞈ ngaˬ hui maˇ gaˬ ve chi venˇbaˆ. Paw pa chaw teˇ g'aˇ chaw naˆ pa cawˬ laˇ, ngaˬ hui hkaˆ pa cawˬ laˇ, bawˆ leh pa cawˬ tuˬ maˇ heuˆ ve le. Jaw k'oˆ ve liˇ ve teˇ hpaˍ chaw venˇbaˆ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve chi aꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve. Lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve, hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve venˇbaˆ. Nyiˇ maˬ k'o ngaˬ hui parabasis k'oˆ ve ngaˬ hui tawˇ pa tuˬ venˇbaˆ k'oˆ ve chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ. Lehˬ teˇ Yoˇhanˬ ka naˆ ve 3 awˬ hk'aw nyi htaˇ, awˬ lawn venˇbaˆ k'oˆ ve chaw taˇ te, taˇ caˇ, taˇ dawˬ, taˇ k'ai, taˇ k'oˆ, taˇ yaw k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw naˆ chaw yaˇ maˇ na te ve, G'uiˬsha te ve taˇ te k'oˆ ve chaw ngaˬ k'oˆ leh te ve. Lehˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ sheh taˇ caˇ, caˇ awˬ tehˬ leh g'a suh tuˬ yoˬ, caˇ ve, tawˍ ve caˇ ve. Lehˬ teˇ tehꞈ k'o venˇbaˆ k'oˆ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ chi Aˍdanˍ Eˇvaꞈ laˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn laˬ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lehˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo mvuhˇ naw ma teˇ yanˇ maˇ cawˬ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui peuˬ tawˆ tehꞈ k'oˆ ve, Lucifer tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ shawˉ ve peuˬ tawˆ tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ hpu hpawˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ dawˇ hk'aˇ k'o lehˬ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ tehꞈ dawˇ ve, hpehꞈ gaˇ tehꞈ dawˇ ve G'uiˬsha chehˇ kuiˬ yawˇ taˆ gaˇ chehˇ, hk'aw lo taˆ gaˇ ve ceˇ. Awˬ lawn ngaˬ hui hk'a leh awˬ tcuhˉ a heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ lawˉ peuˇ ve miˬguiˬ G'uiˬsha taˍ paˍ htaˇ luˬ k'ai ve, maˇ luˬ k'ai shiˍ g'uˇ suhˍ, oˇ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chehˇ ve k'o, yawˇ G'uiˬsha k'aw jaw taˆ gaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ taˆ gaˇ k'oˆ maˇ laˇ. Chi a taw venˇbaˆ k'oˍ la leh awˉ lawˉ k'oˆ ve miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ chaw luˬ k'ai-o ve lehˬ, leh G'uiˬsha teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ miˬguiˬ chi k'awꞈ gu te-a ve lehˬ, chi a taw awˉ lawˉ k'oˆ ve Luˍsiˍfaˍ te leh ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te leh venˇbaˆ cawˬ la leh, mvuhˇ naw ma k'oˆ ve venˇbaˆ hk'aˬ lo k'awꞈ loꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ loꞈ la ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te leh lehˬ chi ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le. Lehˬ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 24 hk'aw naˍ lehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ deˇ ve teˇ chi shehˆ hk'aweh, venˇbaˆ cawˬ a htoꞈ ma shuˍ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw tuˍ hpfuh a shuˍ ve, chaw tuˍ hpfuh. Hpuˉ-e ve chaw tuˍ hpfuh a shuˍ ve, chaw tuˍ hpfuh chi awˬ taꞈ k'awˇ nyi sha jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw bon k'o ngaˬ hui chaꞈ chiˆ ve lehˬ, g'uiˇ behˬ ve awˬ bon k'o chaw yaˇ ve maˇ daꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve. Venˇbaˆ chi hk'aˬ lo cawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ gaˇ naˉ, lehˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Lehˬ chi ngaˬ hui nyi ma cawˬ venˇbaˆ te kuiˬ awˬ ti, venˇbaˆ te nyi ma te leh ngaˬ hui awˬ to te tawˆ la ve chi a pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui chaw tuˍ hpfuh a shuˍ a k'oˆ ve venˇbaˆ cawˬ tcuh ve lehˬ, Iˉsaˍyaˆ ka naˉ ve 100 awˬ hk'aw kaꞈ, chaw yaˇ nyi ve teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ te leh hkui taw peh hk'a gaˬ ceˇ lehˬ, hpaw kuiˬ naˬ kuiˬ deˇ deˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ ve Venˇbaˆ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ uˉ nawꞈ nehˆ taˍ leh, lehˬ venˇbaˆ tiˉ te gaˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh, mehˆ shiˍ naˍ paw, lehˬ mawꞈ k'aw, lehˬ awˬ hk'e teˇ ceuˬ le kaꞈ venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh tiˉ te gaˇ ve biˇ a ve chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ, lehˬ G'uiˬsha mehˆ shiˍ daˇ hk'aw kuiˬ na kuiˬ. Chi awˬ lawn cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ daꞈ le k'oˆ htaˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ chi teˇ maˬ le. Venˇbaˆ chi hkeu ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, hkeu ve chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ gaˬ la ve venˇbaˆ pa taw le. Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ te ve venˇbaˆ, yaꞈ nyi chaw teˇ co-e peuˬ teˇ co-e teˇ co-e te leh, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ miˬguiˬ chi awˬ leh hk'aˇ hk'a gaˬ ve lehˬ, hkeu ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ maˇ daꞈ ve chaw, caˇ caˇ leh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw venˇbaˆ chi aˬ htoꞈ ma yuˬ la le. Hkeu ve awˬ ceuˬ yuˬ la ve awˬ ceuˬ le. Chi pa taw cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ htaˇ teˇ pawˆ nyi htaˇ, hkeu ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ pa taw le. Chaw yaˇ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw gaˬ htaw hpehꞈ la le. Hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw kaꞈ g'a hkeuꞈ leh, g'a heuˬ leh kuiˬ tawˆ ve, oˉ k'oˍ te leh hkui taw peh htaˇ hk'a gaˬ le. Saˍ pai saˍ pai te maˇ chehˇ-oˬ, g'a hkeuꞈ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a hkeuꞈ ve, g'a haˍ g'awˇ ve, g'a teꞈ kanˉ g'a te ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yaˇ hu yaˇ paw htaˇ g'a dawˇ haˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hawˉ ve uˉ peunˍ hawˉ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve k'o, hk'e ngaˬ hui hpanˍ naˍ ceˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le. Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˇ chehˇ ve ceˇ, hpanˍ cehˬ ve teˇ ceuˬ le le. Awˬ lawn k'o teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ yehˬ kaꞈ yawˇ dawˇ law ve, k'o a htaˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve le. Hpanˍ cehˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma tawˆ la le. Laiˉ ceuˬ ve aˉ chu teˇ hpaˍ leh moꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e k'o yawˇ hui dawˇ law tuˬ maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˇ chehˇ ve k'oˆ ve Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw ngaˬ chi htaꞈ Roˉmaꞈ 8 teˇ chi k'awˇ nyi chi nyi leh, buiˬ lehˬ buiˬ cawˬ neˇ haiˬ maˇ heˆ. Lehˬ neˇ haiˬ kaꞈ hk'aˬ lo loꞈ e g'a le, buiˬ hk'aw loꞈ e leh kanˉ te g'a ve lehˬ, toˇ to shaˆ awˬ hk'aw kaꞈ loꞈ e leh kanˉ te g'a ve neˇ haiˬ chi leh, toˇ to shaˆ chi maˇ hpehꞈ, chaw yaˇ awˬ hk'aw loꞈ e leh kanˉ te g'a ve hk'a. Chaw lo buiˬ chaw neˇ haiˬ yehˇ ve, yehˇ ve awˬ ceuˬ ca, ca yehˇ ve hkanˍ ve pa taw, yawˇ awˬ to k'o lehˬ chi hk'ehꞈ k'o te leh yawˇ hk'a te lehˬ g'a loˉ toˇ ve k'o, chaw lo buiˬ nyi gaˇ k'o a htaˇ, hk'ehꞈ k'o ceh g'a loˉ toˇ ve lehˬ maˇ heˆ taˍ le. Shu Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hkui sheh cawˬ tuˬ yoˬ k'o naˉ, lehˬ jehˬ g'a caˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui neˇ Saˍtanˍ k'oˆ kaꞈ hk'aˬ ma hpehꞈ le. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ meuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka g'oˆ hkanˍ suh ve awˬ lawn caˉ daꞈ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ te tuˬ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ lo hkeu a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ cawˬ lo gaˬ la ve le. Chi awˬ lawn venˇbaˆ ve htaˇ G'uiˬsha tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ca pa taw, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ pa la ve mehˍ le. Awˬ lawn ve G'uiˬsha yaˇ te leh ngaˬ hui neˇ haiˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ hui ve awˬ to te leh nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le laꞈ haˉ chi hk'e pa k'ai ve le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na venˇbaˆ loꞈ la htaˇ, oˇ hpaˍ hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le le. G'uiˬsha hkawˇ na ve yaˇ leh G'uiˬsha pa shaꞈ teꞈ chehˇ ce laꞈ haˉ teˇ g'aˇ tiˉ pa la ve, awˬ to chi kaꞈ lehˬ, mawˇ la ve, shi la ve, suh puiˉ ve, lehˬ a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ loꞈ la g'a ve, k'awꞈ htaˇ a naˍ gawˬ loꞈ la maˇ g'a G'uiˬsha awˬ ha biˇ a pa taw, a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ loꞈ la g'a ve, nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ haiˬ la ve, lehˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ te gaˇ la ve, k'o chaw yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loꞈ la ve suh ve, awˬ k'u nyi hpehꞈ ve, yaꞈ taw ve k'oˆ chehˇ ve le. K'o ngaˬ hkeu ve, nyi ma luˬ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve, lehˬ laiˉ ceuˬ ve dawˆ pehˍ daꞈ ve, nyi bawˬ daꞈ ve, ca k'oˆ maˇ jaˇ venˇbaˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw laꞈ haˉ pa la htaˇ chaw yaˇ k'o hkeu ve caˉ daꞈ pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh loꞈ la htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ caˉ daꞈ hkeu a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yaꞈ nyi Aˍdanˍ co-e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aw te yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui k'oˆ gaˇ cawˬ chehˇ k'oˆ hk'e le, awˬ to nyi ma co ha, awˬ to leh nyi ma dawˇ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ, neˇ haiˬ ve yaˇ hpehꞈ pa taw, hpehꞈ k'ai pa taw, uˉ peunˍ g'awˇ chehˇ pa taw, teˇ pawˆ tiˉ peˬ pa k'ai ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a mawˬ ve le. Chi pa taw yawˇ awˬ to kawˆ uiˍ jaˇ cawˬ ma le, teˇ maˬ venˇbaˆ teˇ htaˇ g'a suh ve, aˬ htoꞈ ma suh le. Awˬ to maˇ co ha suh ve k'oˆ ve, co ha suh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma le, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˇ tiˉ hpaˆ daꞈ k'ai ve le. G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ hpaˆ daꞈ k'ai ve hk'aˬ ma kawˆ kuiˬ cawˬ le. G'uiˬsha hpaˆ daꞈ k'ai k'o, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ chaw yaˇ le. G'uiˬsha hpaˆ k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ to leh, yawˇ awˬ to g'a suh leh co ha g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve k'oˆ teˇ nyi leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, co co taiˍ taiˍ bon naˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, co co taiˍ taiˍ hpaˆ daꞈ kuiˬ k'o g'a chehˇ ve k'o, lehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a mawˬ ve, chi a lo chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e hpehꞈ la le. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo chaw yaˇ ve naˍ paw lehˬ, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve hk'e le, chaw chi teˇ hpaˍ naˍ paw cawˬ maˇ kaˇ puiˉ ceˇ, mehˆ shiˍ nyi kaꞈ mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ k'oˆ maˇ heˆ laˇ. Lehˬ chi a lo chaw yaˇ naˍ paw chi kaꞈ, k'oˆ gaˇ cawˬ chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le kaꞈ co ha hpawˇ ve chi shu la ve, shu e ve, lehˬ shu e ve maˇ cawˬ puiˉ ve, lehˬ chaw yaˇ ve naˍ paw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na co ha maˇ kaˇ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ceh kaˇ ve. Chaw yaˇ mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ kaꞈ lehˬ, chi bawˬ taˇ k'oˆ sheˍ le, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ mawˬ aˉ. Mehˆ shiˍ cawˬ ve hk'aˇ co mehˆ shiˍ oˇ ve cuˉ a pa taw maˇ mawˬ aˉ. Ca pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi maˇ neˇ geh ve chaw kaꞈ k'oˆ paˍ k'oˆ le. Laiˉ ceuˬ chi maˇ awˬ ceuˬ a ngaˬ hui oˇ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw Maˍriˆ shehˆ yaˇ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ guiˇ kaꞈ cawˬ ve. Lehˬ ca pa taw chaw yaˇ ve co ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ, co ha hpawˇ ve naˍ paw leh chaw yaˇ ve hkui sheh lehˬ yaꞈ k'ai ceˇ, a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'ai k'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ pa taw. Chaw yaˇ ve ha tehˬ, chaw yaˇ mawꞈ k'aw ha tehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai ve, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw la ve, chaꞈ chiˆ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw la ve, leh chaw yaˇ nyi ma chi kaꞈ Yeˍraˍmiˆ 17 k'awˇ k'o ve, chaw yaˇ ve nyi ma chi k'awꞈ hpawꞈ tuˬ jaˇ ceˇ le. Leh chaw yaˇ yawˇ hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, puiˉ ve ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai ve, leh chaw yaˇ ve nyi ma awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai ve, awˬ viˉ paˍ chi a pa taw chaw lo ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aw hpehꞈ chehˇ nyi hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aw lo chaw yaˇ chaw daꞈ tehꞈ dawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi mawˬ ve chaw, oˇ chi hpaˇ chaw tuˬ hk'aw hk'e yoˬ le. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ve naˉ, chi hpaˇ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ Yawˇbaˆ tiꞈ hk'aw g'a k'oˆ k'o, mawˇ hk'e ve chaw yoˬ. Hk'aˬ ma chaꞈ tuˬ cawˬ le, chi hpaˇ hpawˇ tiˍ hk'e ve chaw yoˬ k'oˆ ve, to te shaˆ yoˬ k'oˆ ve, tawˇ naˉ liꞈ hk'aw lo. Chi a pa taw chaw yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha awˬ hoꞈ ha chi teˇ maˬ chi venˇbaˆ pa taw mehˉ k'ai htaˇ le, neˇ haiˬ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la leh co ha cawˬ, G'uiˬsha caˉ daꞈ chi teˇ maˬ cheˆ k'ai htaˇ, a shaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ, cheˆ k'ai na g'a tuˬ loˍ ve le. Cheˆ k'ai laˇ ve teˇ htaˇ chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma chi a shaꞈ hk'aw g'a te le. Haˍ ceˬ taˍ ve a shaꞈ le, G'uiˬsha haˍ ceˬ taˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ jeꞈ te leh yuˬ te taˍ ve awˬ suhˍ shaˍ dawˇ la ve chaw yaˇ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh yawˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ceh teꞈ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve. Co ha awˬ maˇ suh yaꞈ hk'aˇ co ha suh ve k'oˆ ve cawˬ, G'uiˬsha ve a shaꞈ maˇ cawˬ. Chi a pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ le k'oˆ htaˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ hpaˍ maˇ ceˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve a shaꞈ chi teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ g'a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw maˇ hpaˍ maˇ ceˬ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aw lo piˇ laˇ ve, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve teˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ ve daꞈ ve cuˇ leh G'uiˬsha ca la ve le. Yawˇ ve uˉ nawˬ leh teˇ maˬ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ la ve. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve liꞈ hpu hk'aw teˇ taw k'oˆ tuˬ maˇ jaˇ le liꞈ hpu ve. Chi a pa taw cawˬ lo venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpeh tcuh ve, leh hpeh tcuh ve, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, k'oˆ lo k'oˆ ve cawˬ, ngaˬ daꞈ ve shiˍ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve ngaˬ te maˇ puiˉ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ shiˍ ngaˬ jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ leh venˇbaˆ oˇ ve ngaˬ hpeh tcuh chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ daꞈ ve tehꞈ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te maˇ g'a, awˬ suhˍ shaˍ ngaˬ ponˬ maˇ g'a. Maˇ daꞈ tehꞈ kaꞈ shiˍ, ngaˬ maˇ daꞈ k'aw ca te, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ponˬ maˇ g'a. Awˬ lawn ngaˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ oˇ ve chi ngaˬ hpeh tcuh leh te chehˇ pa taw ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ chi g'a hpeh tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ, ca venˇbaˆ chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve, chi hiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ ca te le. Awˬ lawn g'oˍ hkehˇ caˆ, g'oˍ hkehˇ caˆ nawˬ nyi nyi g'oˍ hkehˇ caˆ k'o chi hiˉ ve yoˬ. Nawˬ hpeh tcuh laˇ ve teˇ pawˆ k'o nawˬ yuˬ tawˆ chehˇ g'a le. Awˇ g'aˇ pawˆ hpeh tcuh laˇ yuˬ tawˆ chehˇ g'a. ponˬ teˇ pawˆ maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ hk'aˇ k'o chi yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi hk'e te laˬ ve mehˍ le. Te laˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o leh awˬ meuˇ meuˇ te leh uiˍ k'ai ve. Chaw venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'a laˇ ve tawˆ la tuˬ chi haˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ chaw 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 awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, nawˬ taˇ ca liꞈ guiˇ leh venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ oˇ ve nawˬ g'a hpehꞈ tcuh leh g'a g'aˇ laˇ k'o, tawˆ haˍ tuˬ haˍ jaˇ mehˍ. Leh a shaꞈ teꞈ k'o, ca la yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ pawˆ leh k'awꞈ maˇ kehˬ awˬ dawˇ leh ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, nawˬ ha k'awꞈ g'aˇ la teˇ htaˇ awˬ leh meuˇ venˇbaˆ chi awˬ, a shu awˬ chawˇ le, neˇ Saˍtanˍ ve awˬ chawˇ, neˇ Saˍtanˍ chi venˇbaˆ cuˇ leh nawˬ te luˬ ve te sheˆ ve suh piˇ lawˬ ve awˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ chi hpehꞈ la ve le. Ca la venˇbaˆ chi awˬ hpehꞈ tcuh ve a shaꞈ teꞈ k'o, ponˬ maˇ g'a leh awˬ teˇ hpaˍ ca pa taw kawˆ tuˬ g'a. Ca pa ngaˬ hui sheˉ lai ve k'oˆ te nawˬ nyi nyi leh venˇbaˆ yuˬ k'ai leh, nawˬ hpu shi sheˉ lai ve k'oˆ teˇ maˬ cawˬ laˇ nawˬ g'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Hpu shi chi maˬ caˉ daꞈ leh nawˬ tawˆ la tuˬ haˍ jaˇ mehˍ. Leh a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ chi hiˉ dawˇ kaꞈ nawˬ te chehˇ awˬ ceuˬ, awˬ pa ngaˬ hui shu dawˬ paˍ teˇ g'aˇ shu dawˬ hk'aˬ ma haˍ le. Awˬ lawn nawˬ shu g'a dawˬ la k'o hk'aˬ ma haˍ le. Tzuhˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ chehˇ teˇ hpaˍ, tzuhˬ poˬ hpehꞈ chehˇ teˇ hpaˍ k'o chi tawˆ la tuˬ, fiˍ dawˬ chehˇ teˇ hpaˍ fiˍ poˬ hpehꞈ chehˇ tawˆ la tuˬ chi hk'aˬ ma haˍ le. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la chi oˇ chi hiˉ tiˉ taˍ maˇ la teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ k'o chi ngaˬ hpehꞈ tcuh ve leh, venˇbaˆ k'oˆ tuˬ cawˬ jaˇ teˇ maˬ chi ngaˬ hui venˇbaˆ chi nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ aꞈ te leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a te leh hkeu ve aꞈ laˬ g'a ve venˇbaˆ le. Ngaˬ hui tawˇ ka nyi nyiˇ chi ka naˉ awˬ hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ haꞈ maˇ ca leh ngaˬ haꞈ leh ngaˬ haꞈ oˇ ve maˇ nyi gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ shehˆ awˇ co-e htaˇ hk'a gaˬ le, hkeu ve chi teˇ hpaˍ chi hk'e te gaˬ k'ai yeˇ mehˍ. Chaw venˇbaˆ k'oˆ teˇ htaˇ ngaˬ hui leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hkeu ve aꞈ caˉ daꞈ pa taw ngaˬ hui nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ caˉ daꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ yehˬ k'a cawˬ nawˬ ve miˇ yaˇ cawˬ nawˬ ve aꞈ te leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi hk'e te k'ai g'a ve mehˍ. Le, awˬ e teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ jaˇ le, awˬ hpawˇ maˇ jaˇ leh yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ htaˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'o kaꞈ awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ leuˉ la ve, awˬ lawn k'awꞈ e k'awꞈ cawˬ a teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a naˬ k'awꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Nawˬ chi hk'e cawˬ ve chaw nawˬ pa ve kaꞈ nawˬ pa vaˇ cawˬ leh suhˍ mui cawˬ leh nawˬ kaꞈ hk'e te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ naˉ, awˬ ceuˬ hk'a caˉ daꞈ leh le chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ chi hk'e te laˬ k'o yaꞈ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a cawˬ co ha teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh nawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ le, nawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ leh nawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve chi teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ laˬ g'a ve mehˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve a naˍ a gawˬ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hkeu a ve leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi gaˬ la g'a ve mehˍ. Teˇ caˉ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha aꞈ tehꞈ na co ha hpawˇ hk'a dehꞈ dawˇ k'awꞈ tawˆ sheˍ teˇ hpaˍ cawˬ g'a tawˆ cheˆ ve k'o, leh chi pa taw chaw lo ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ciˉ nyi a le. Ngaˬ hui a shu awˬ lawn nyi gaˇ ve k'o, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hkeu ve hk'aw lo laˬ g'a ve jawˇmawˇ Heˍroˆ le. Jawˇmawˇ Heˍroˆ cawˬ cawˬ lo yawˇ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ teˇ tehꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ chi a shu awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ leh hk'e taw taw haiˬ ve, Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ ve, Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ chehˇ ve Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ ve, Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ, nawˬ nyi nyi Iˉsawˇ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le. G'uiˬsha maˇ taꞈ ve chaw, leh G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaꞈ te ve chaw, leh G'uiˬsha hpawˇ maˇ ca ve chaw, ca la, Iˉsawˇ te leh Eˇdonˍ chaw ceuˬ te leh Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ te leh yaꞈ la ve, leh Heˍroˆ cawˬ haiˬ jaˇ le, haiˬ jaˇ. Ca la, Heˍroˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ gaˬ hk'a dehꞈ nyi htaˇ, awˇ co-e hk'a gaˬ mehˍ, awˇ co-e hk'a gaˬ, oˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ htaˇ hk'a gaˬ chi hk'e te k'ai k'oˆ ma liꞈ hpu hk'aw lo le. Awˬ lawn aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi le, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'ai g'a ve k'o, liꞈ hpu ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ le. Heˍroˆ jawˇmawˇ aꞈ G'uiˬsha ga piˇ gaˇ jaˇ pa taw, a shu aꞈ tcuh peu le, g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ peu ve le, G'uiˬsha tawˇ paˆ te leh Heˍroˆ jawˇmawˇ shiˍ tcuh ve G'uiˬsha pa tcuh gaˇ pa taw, hkui a ve yawˇ aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ ve chi teˇ maˬ ponˬ tcuh gaˇ pa taw, G'uiˬsha cawˬ Heˍroˆ jawˇmawˇ aꞈ tcuh ve peu ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ yaˇ laˬ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ, lehˬ g'aꞈ piˇ pehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'aꞈ yuˬ ve le. Leh oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha chaw tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ peuˬ k'oˆ ma. Leuˉ leh k'o awˬ leh teˇ Aˍkiˇpaˆ htaˇ kaꞈ k'o G'uiˬsha chi cheuˬ jaˇ ve yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ chi lehˬ, Pawˇluˆ htaꞈ peuˬ ve mehˍ. Lehˬ Pawˇluˆ shaˉ hkiˆ awˬ hkanˍ maˍ piˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh awˬ leh veuˇ, Oˇ Pawˇluˆ nawˬ k'oˆ maˍ laˇ pa taw ngaˬ gaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ taˍ pa piˇ oˬ k'oˆ maˍ laˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ peuˬ piˇ maˇ mehˍ, haiˬ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ ponˬ tcuhˍ gaˇ pa taw, lehˬ yaꞈ hk'aˇ Heˍroˆ yawˇ k'oˆ hk'e ceh k'oˆ ve naˉ, chi lawˬ Heˍroˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi raˍzaˍvaˍ hk'aw nyi htaˇ, lehˬ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ceh kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha yehˇ g'a maˇ cawˬ. Awˬ lawn venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hkeu ve awˬ ceuˬ cawˬ a pa taw, lehˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ g'a hkeu ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ htaˇ, co ha hpawˇ yaꞈ k'aw chi hk'a dehꞈ k'ai maˇ g'a loˬ ve teˇ hpaˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, saˍ laꞈ uiˍ kaꞈ ca maˇ g'a a naˍ. Lehˬ, teˇ pawˆ k'ai k'o chi hk'e, nyiˇ pawˆ k'ai k'o chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ chi teˇ hpaˍ cawˬ hkeu ve a caˉ daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ awˬ ceuˬ le. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ haiˬ ve a caˉ daꞈ hpehꞈ puiˉ ve, ngaˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw hpehꞈ la kaꞈ cawˬ puiˉ ve le. Chi awˬ lawn chaw lo venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ leh awˬ teˇ hpaˍ chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui teˇ k'awꞈ nyi a le. Venˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e htaw lo mehˆ cuˉ piˇ lawˬ le k'oˆ htaˇ, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, lehˬ shu fawˉ pehˍ leh awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh suh la paˇ teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw le. A pa-oˬ, ceh yawˇ hui maˇ shiˍ leh te ve venˇbaˆ a ciˉ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ chi mehˆ g'a cuˉ a laˇ leh venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nawˬ g'a hpehꞈ laˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ chaw G'uiˬsha yaˇ hk'a gaˬ laꞈ ka k'oˆ awˬ htaꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve k'o,